Ассалаумалейкум достар. Бүгін біз трапеция бұлшықетіне арналған жақсы жаттығуларды көрсететін боламыз. Алып кеттік. Достар, бірінші жаттығу Брусияда орындалады. Бұл жаттығуда сіздің трапецияңыз жақсы жұмыс жасайды. 15-тен жасаңыздар. Достар, 5-ші жаттығу түрмекте болады. Оны Нұрфат көрсететін болады сіздер. 15-тен 20-дан жасаймыз. Бұлай болады. Достар, бұл жаттығуда трапеция бұлшықеттеріңіз толық жұмыс жасайды. Видеода алай жасаңыздар. Достар, бүгінгі біздің жаттығуымыз аяқталды. Егер видео ұнаса, каналға жазып, лайк басамыз. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.